Les visualisations de Mathieu Marmat ont pour particularité de nous faire sentir un espace inhabituel. Le visualizzazioni di Mathieu Marmat hanno la particolarità di farci sentire uno spazio non abituale. Ça va, les visualisations vont nous faire éprouver des choses inhabituelles. Le visualizzazioni ci fanno provare delle esperienze non abituali. Le corps va devenir une masse fluctuante. Il corpo diventa una massa fluttuante. Et par l'imagination, on apprend à sentir l'intérieur de son corps, ce qui est très difficile. Attraverso l'immaginazione impariamo a percepire l'interno del nostro corpo, cosa che è molto difficile. Mais on apprend aussi que notre corps n'a de limites que conceptuelles. Ma apprendiamo anche che il nostro corpo ha solo dei limiti concettuali. Alors on travaille sur soi-disant l'intérieur, soi-disant l'extérieur. Bien sûr, bientôt on se rend compte que c'est la même chose. E quindi lavoriamo sia sull'esterno che sull'interno finché non ci rendiamo conto che si tratta della stessa cosa. Les visualisations de Mathieu Marmat ont toujours des couleurs précises qui sont importantes. Le visualizzazioni di Mathieu Marmat hanno sempre dei colori precisi che sono importanti. Ce qui veut dire qu'il ne faut pas changer les couleurs. Il che significa che non bisogna cambiare i colori. Mais c'est toujours des couleurs vives. E sono sempre dei colori vivaci. Le blanc étincelant. Il bianco sfavilla. Le rouge rubis. Il rosso è un rosso rubino. Le jaune doré. Il giallo è un giallo dorato. Et aussi le noir qui pour nous est une couleur. Anche il nero che per noi è un colore. On dit que le noir en fait est l'assemblage de toutes les couleurs. Si dice che il nero sia l'unione di tutti i colori. Le bleu nuit, très important. Il blu notte anche è molto importante per noi. Et le noir, on peut voir ça facilement si on va sur une plage volcanique, par exemple à Stromboli. Il tipo di nero di cui stiamo parlando lo si può vedere per esempio su una spiaggia vulcanica come quella di Stromboli. De loin, on a l'impression que le sable est noir. Da lontano si ha l'impressione che la sabbia sia nera. Si on s'approche, c'est une pépite de lumière, de couleur. E se ci avviciniamo vediamo invece che è una pepita di luce, di colori. Donc quand on parle de noir, en fait, on parle d'une pépite de couleur. E quindi quando parliamo di nero, una pepita di colori. Quand on est dans l'obscurité, on voit des couleurs parce que ça active la glande pinéale. Quando siamo nell'oscurità vediamo dei colori perché questi attivano la ghiandola pineale. La pinéline, la substance de la glande pinéale, est légèrement hallucinogène. La pinelina, la sostanza prodotta dalla ghiandola pineale, è leggermente allucinogena. Et c'est très important dans le yoga. Ed è molto importante nello yoga. Parce qu'on dit parfois que les yogis prennent des drogues, mais ils prennent principalement la drogue sécrétée par la glande pinéale. E perché si dice a volte che gli yogi prendano delle sostanze, delle droghe, ma in realtà la sostanza di cui si nutrono soprattutto è questa pinelina che viene prodotta dalla ghiandola pineale. La glande pinéale, curieusement, est reliée à la langue. La ghiandola pineale, curiosamente, è collegata all'organo della lingua. Et quand la langue se relâche, ça active la glande pinéale. Quando la lingua si rilassa, questo rilassamento attiva il lavoro della ghiandola pineale. Dans notre méditation, c'est très important de relâcher la langue encore et encore et encore. In questa meditazione è molto importante rilassare la lingua varie volte. Et après, qu'est-ce qu'on a? Des petits flashs sur les globes oculaires quand on a les yeux fermés, des petits éclairs de couleurs. Il rilassamento della lingua fa sì che quando teniamo gli occhi chiusi dietro le palpebre vediamo dei piccoli lampi colorati. Et ces éclairs de couleurs, c'est les couleurs de Mathieu Marmat. E questi lampi colorati sono i colori di Mathieu Marmat. C'est pas des couleurs délavées. Hein? Non sono colori slavati. C'est des couleurs flashantes.
sono colori vivi. Alors, vous essayez de vous asseoir bien, c'est-à-dire bien pour vous, pas bien d'après une théorie. Sedetevi bene, bene non secondo quello che pensiate che sia la giusta postura, ma secondo quella che vi fa sentire comode e comodi. À l'inspire, vous relâchez les muscles profonds du ventre. Quando inspirate rilassate i muscoli profondi del ventre. On respire comme les mammifères, Respiriamo come i mammiferi, qui lâchent le ventre à l'inspire, contrairement à ce que nous faisons, qui est de le rentrer à l'inspire. e quindi rilasciamo il ventre all'inspirazione, che è il contrario di quello che facciamo di solito, che quando inspiriamo lo portiamo in dentro. Et vous essayez de faire 2 ou 3 respirations douces, parce que dans notre yoga, on n'utilise jamais la force, toujours la douceur. Cercate di fare 2 o 3 respirazioni dolci. Nel nostro yoga non si usa mai la forza, piuttosto si usa la dolcezza. Et la respiration procure le sentiment d'unité du corps. La respirazione procura il sentimento di unità del corpo. Donc, si on est coupé en deux au niveau du diaphragme, il n'y a pas tellement de sens de penser à la non-dualité. Perché se siamo separati in due, tagliati in due dal diaframma non rilassato, non ha molto senso pensare alla non dualità. La visualisation qu'on va faire s'appelle la ruche. La visualizzazione che stiamo per fare si chiama l'alveare. Alors, imaginez que vous êtes nu, flottant, assis dans l'espace bleu nuit. Immaginate di essere nude e nudi nello spazio blu notte. Et vous respirez. Respirate. Et vous essayez de percevoir ce bleu profond qui est tout autour de vous. E cercate di percepire il blu profondo che è tutto intorno a voi. Tout en continuant à respirer doucement. Tutto ciò mentre continuate a respirare dolcemente. Tout à coup, à quelques mètres de vous, surgit un rubis trasparent. Di colpo, a pochi metri da voi, sorge un rubino trasparente. Alors, vous fixez l'attention sur ce rubis qui flotte au niveau des yeux. Fissate l'attenzione su questo rubino che galleggia a livello degli occhi. Et soudainement, le rubis se transforme en une déesse rouge qui a la taille d'une abeille. Di colpo il rubino si trasforma in una dea rossa della dimensione di un'ape. Si vous pouvez voir les détails, c'est bien, mais autrement, si vous voyez simplement une masse rouge qui ressemble vaguement à une déesse, ça va. E se potete vedere i dettagli molto bene, ma anche se riuscite solo a vedere una massa rossa che assomiglia a una dea, va bene lo stesso. Et cette déesse rouge, c'est l'incarnation du spanda, elle n'est que spanda, vibration. Questa dea rossa è l'incarnazione dello spanda, non è che spanda, vibrazione. Et vous la voyez vibrer d'une manière vive. La vedete vibrare in maniera viva. Et soudainement, la déesse vous attaque.
Di colpo la dea vi attacca. Elle entre au niveau de la tête, par exemple. Entra al livello della testa, per esempio. Elle ouvre un canal qui passe par le centre du cœur, au milieu de la poitrine. Apre un canale che passa per il centro del cuore in mezzo al petto. Elle descend dans le corps et elle va sortir peut-être par un pied ou par un genou. Scende nel corpo e uscirà forse per un piede, forse per un ginocchio. Elle a ouvert un canal subtil qui passe par le cœur. E ha aperto un canale sottile che passa per il cuore. Quand elle sort, elle se multiplie. Quando esce si moltiplica. Il y en a deux. E ce ne sono due. Les deux se remettent face à notre visage. Le due si mettono di fronte a noi, Elles attaquent. attaccano. Elles s'ouvrent un canal central qui passe par un autre endroit, mais toujours par le cœur. Aprono dei canali centrali che passano per altre zone, ma sempre anche per il cuore. Et vous continuez cette multiplication 4, 8, 16, 32. E continuate questa moltiplicazione 4, 8, 16, 32. Il y a une forme de violence, hein, c'est comme des projectiles. C'è una forma di violenza, sono come dei proiettili. Et ça ouvre des canaux subtils dans la totalité du cœur, du corps, mais toujours reliés au cœur. Questi aprono dei canali sottili nella totalità del nostro corpo, canali sottili che comunque passano tutti attraverso il cuore. Et le rythme vient du souffle. Il ritmo viene dal soffio. La multiplication est rapide. La moltiplicazione è rapida. Maintenant, il y a des centaines de déesses rouges qui vous attaquent de toutes parts, par le dos, par la face, par en dessous, par-dessus. Adesso ci sono centinaia di dee rosse che ci attaccano da tutte le parti. Et on peut avoir l'impression que le corps devient à la fois vibrant, vide et plein. E possiamo avere l'impressione che il corpo divenga nello stesso tempo vibrante, vuoto e pieno. Soudainement, toutes les déesses sortent du corps. Di colpo tutte le dee escono dal corpo Et elles forment une sphère de déesses à quelques mètres de nous. formano una sfera di dea Tout autour de nous. tutto intorno a noi. On est le centre, notre cœur est le centre. Il nostro corpo è il centro, Cœur. il nostro cuore è il centro. Et là, il y a un basculement de l'énergie. E lì c'è un cambiamento di energia. La vivacité presque féroce des déesses se transforme en quelque chose d'extrêmement subtil, extrêmement doux. La vivacità quasi feroce delle dee si trasforma in qualcosa di estremamente sottile, estremamente dolce. Donc on a l'impression de flotter au centre d'une sphère de douceur. E quindi abbiamo l'impressione di galleggiare all'interno di una sfera di dolcezza. Et on sent nos canaux subtils qui sont reliés aux déesses. E sentiamo che i nostri canali sottili sono collegati alle dee.
Et là, la sphère se rétrécit et les déesses s'approchent avec beaucoup de douceur de notre peau. Ma lì la sfera si rimpicciolisce e le dee si avvicinano alla nostra pelle. Et comme des abeilles, elles entrent dans la ruche, c'est-à-dire dans notre corps. E come delle api penetrano nell'alveare. L'alveare è il nostro corpo. Les pieds en direction du cœur. Penetrano nel nostro corpo con i piedi in direzione del nostro cuore. Et là, on sent que la totalité du corps est remplie de déesses qui sont juste sous la peau. E lì sentiamo che la totalità del nostro corpo si riempie di dee che sono tutte appena sotto la pelle. Et on sent leur énergie incroyable. E si sente la loro energia incredibile. Elles sont... C'est une énergie qui se prolonge dans les canaux subtils qui tous passent par le cœur. È un'energia che si prolunga nei canali sottili che tutti passano attraverso il cuore. Les déesses vibrent, les corps sont vibration absolue. Le dee vibrano, i loro corpi sono vibrazioni assolute. Et peu à peu, cette vibration prend une couleur de jouissance. E poco a poco queste vibrazioni prendono colori di godimento. Alors on essaye de sentir à tous les points du corps la jouissance des déesses. E quindi cerchiamo di sentire in tutti i punti del corpo il godimento delle dee. Et tout à coup émerge des déesses l'Amarta, l'essence sublime comme on traduit parfois. E di colpo esce dalle dee il nettare, l'essenza sublime come si traduce a volte. C'est un nectar couleur de lune, c'est-à-dire un blanc très brillant, Nettare color della luna di un bianco molto brillante, qui fait comme des centaines de minuscules rivières qui parcourent les canaux subtils. che forma come centinaia di piccoli fiumi che percorrono i canali sottili. Et toutes ces petites rivières s'approchent du centre du cœur. E tutti questi piccoli fiumi si avvicinano al centro del cuore, Ce qui fait vibrer le corps. cosa che fa vibrare il corpo. Les petites rivières arrivent tout ensemble dans le centre du cœur. I piccoli fiumi arrivano tutti insieme nel centro del cuore Et forment une rivière qui a à peu près la taille de notre poignet. e formano un fiume più grande che ha pressappoco la taglia del nostro polso. Et cette rivière va descendre très lentement comme une coulée. On parle souvent de coulée dans les tantras. Questo fiume comincerà a colare nel nostro corpo. Donc il y a un fleuve de lumière qui nous traverse très doucement. Quindi c'è un fiume di luce che ci attraversa molto lentamente. Il traverse les organes, Attraversa gli organi, il illumine tout l'intérieur du corps.
illumina tutto l'interno del corpo. Il y a le rouge des déesses, C'è il rosso delle dee, le fleuve central et la lumière qui émane du fleuve. il fiume centrale e la luce che emana dal fiume. La lumière traverse tous les organes, se dirige vers le bas du corps. La luce attraversa tutti gli organi e si dirige verso Le bas. il basso. Et tout à coup, la lumière émerge du corps par le périnée, par la yoni, Di colpo la luce emerge dal corpo attraverso il perineo, attraverso la ioni et tout d'un coup se libère dans l'espace bleu nuit e di colpo si libera nello spazio blu notte et va former la Voie lactée e va a formare la Via Lattea qui émerge de notre corps che emerge dal nostro corpo et qui va former un anneau immense dans le ciel bleu nuit tout autour de nous. e che forma un gigantesco anello nel cielo tutto intorno a noi Et qui est toujours relié aux déesses, ça émerge toujours des déesses. è un anello che è sempre collegato alle dee ed emerge sempre dalle dee. La Voie lactée monte devant nous La Via Lattea sale davanti a noi, arrive au niveau du visage, arriva al livello del viso, passe au-dessus de la tête, passa sopra la testa, descend face à notre dos, scende di fronte alla nostra schiena, passe par-dessous le corps passa sopra il corpo et tout à coup le flux qui part des déesses se libère, sort complètement du corps et est rejoint par le flux qui passait en dessous et ça fait un immense anneau de Voie lactée qui tourne autour de nous. e di colpo tutto il liquido che esce dalle dee esce anche dal nostro corpo e si unisce con il resto del liquido che stava colando intorno al nostro corpo a formare un enorme anello rotante. Et on est là au centre du cosmos, E rimaniamo lì al centro del cosmo, la Voie lactée qui tourne dans le bleu nuit. con la Via Lattea che gira nel blu notte. Et peu à peu, les déesses rouges fondent dans notre corps. Poco a poco le dee rosse si fondono nel nostro corpo.
tout doucement, on soulève la paupière comme un rideau, jamais de rupture de l'état, que l'état méditatif reste comme un fond, un réservoir de germes, d'espace. Piano piano cominciamo a sollevare le palpebre. Transition très douce vers l'action. Facciamo una transizione molto dolce, sotto le palpebre restano comunque dei germi dello spazio precedente. Pour découvrir peu à peu que l'action et la méditation, c'est la même chose. Facciamo una transizione molto dolce che ci porterà a scoprire man mano che meditazione e azione sono la stessa cosa. Et voilà une méditation typique de Matsyendranath. E questa era una tipica meditazione di Matsyendranath. Où on crée l'espace, le cosmos. Una meditazione nella quale si crea lo spazio e il cosmo. Et comme tout à l'heure on parlait d'esthétique, je vous raconte une petite chose intéressante. Ma come stavamo poco fa parlando di estetica, vi racconto una piccola cosa interessante. Il y a quelques années, le curateur de la Tate Gallery de Londres Anni fa il curatore della Tate Gallery di Londra m'a invité à faire une visualisation comme si c'était une œuvre d'art, ça faisait partie de la biennale. mi ha invitato a fare una visualizzazione come se fosse un'opera d'arte. Questa cosa faceva parte della Biennale. Et avant de le faire, il m'a averti, il m'a dit vous allez vous faire agresser par les jeunes artistes parce qu'ils ont une sorte de haine des choses spirituelles. E prima di farla però mi ha avvisato che mi sarei fatto aggredire dai giovani artisti che avevano una sorta di odio delle cose spirituali. Il m'a dit ils sont presque tous très engagés à gauche, vous allez les énerver beaucoup. E mi ha detto forse sono quasi tutti impegnati a sinistra e quindi forse lei li irriterà sommamente. Et je l'ai fait, Io l'ho fatto et ils ont adoré. e a loro è piaciuto molto. Et après, ils voulaient en faire d'autres. E poi volevano fare delle altre visualizzazioni. Donc, parfois, il y a un choc esthétique. Là. Quindi è possibile che fosse stato lo shock estetico a convincerli. Et les visualisations d'Astronaut ont une particularité, c'est que si on les fait souvent, on va les rêver. Le visualizzazioni di Matsyendranath hanno una peculiarità che se le si fa spesso poi le si sogna. Et croyez-moi, être envahi par les déesses dans l'état de rêve, E credetemi, essere invaso dalle dee in uno stato di sogno non è male. parce qu'il n'y a pas de possibilité de retraite, se dire je fais une visualisation. Perché in quello stato non c'è la possibilità di dire io faccio una visualizzazione. Alors, ça a beaucoup d'importance dans notre voie Spanda, toutes ces visualisations qui mettent le corps en état de vibration. E quindi nella nostra scuola Spanda tutte queste visualizzazioni che hanno molta importanza per mettere il corpo in vibrazione. Voilà. Ecco. Però le api pungono. Les déesses aussi. E anche le dee.